Уый зӕрхорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн социалон ӕххуысы гӕнӕнтыл ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы темӕтыл ныхас цыд парламенты ӕмбырды. Цавӕр хъӕппӕристӕм ӕркастысты депутаттӕ, радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы рацарӕзт кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны горӕты цӕрджытӕм фӕзындзӕн ног фӕлладуадзӕн бынат. Куыстытӕ цӕуынц нырыккон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, куыд аивта цӕрджытӕн зонгӕ бынат, уый радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты республикӕйы сӕргълӕууӕджы кубок рамбулыныл ерыстӕ горӕт ӕмӕ районты скъолаты ахуырдзаутӕ хъазыдысты футболӕй, баскетболӕй ӕмӕ волейболӕй. Республикӕйы депутаттӕ парламенты дыууын ӕхсӕзӕм ӕмбырды фыццаг ӕркасты сфидар кодтой бинонты политикӕйы закъоны проект. Йӕ руаджы фӕуӕрӕхдӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕн социалон ӕххуысы фадӕттӕ. Сӕ хыгъдмӕ ма бахӕсдзысты, сывӕллоны иунӕгӕй чи хъомыл кӕны, уыцы ныййарджыты дӕр. Сывӕллӕтты закъоны бындурыл минӕвӕртты, стӕй сӕ бӕрны чи ис, уыцы сывӕллӕтты. Ног ӕххуысы гӕнӕнты хсӕн ӕхсӕнадон транспорты лӕвар цӕуыны бар ахуыр чи кӕны, уыцы сабитӕн ӕрвылазон ӕххуыс скъоламӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс балхӕнынӕн, стӕй спортивон уӕлӕдарӕс ахуыры рӕстӕгмӕ. Ныхас ма кодтой ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фонды бюджет куыд ӕххӕстгонд ӕрцыд, ууыл дӕр. Йӕ фӕлгӕты ма ныхас цыд гемодиализыл дӕр. Ныртӕккӕ ацы медицинон лӕггады хӕст кӕнынц ӕрмӕст хи медицинон куыстуӕттӕ. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы республикӕйы егъау паддзахадон медицинон куыстуӕтты бындурыл саразын гемодиализы системӕ. Сегодня наша задача и по итогам обсуждения деятельности территориального фонда, и по итогам обсуждения национальных проектов, федеральных проектов, по итогам обсуждения информации Росздравнадзора по республике нами сделаны конкретные предложения, которые нашли свое отражение в решении Совета парламента. Я поручаю, Борис Константинович, вот решение Совета парламента нужно системно мониторить короткий промежуток времени, чтобы мы послушали доклады и министра, и руководителей учреждений по тем поручениям, рекомендациям, которые даны парламентом. Ӕрвылазон аквапарк, амфитеатр ӕмӕ дыууӕ цады. Фыццӕгӕм июны Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы байгом уыдзӕн найӕн сезон. 70 азмӕ йӕ бындуронӕй рацарӕзтой фыццаг хатт, куыстытӕм бавнӕлдтой дыууӕ азы размӕ. Ныридӕгӕн сӕххӕст кодтой былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕг, аивгӕнӕн ӕмӕ цъӕхфӕлысты куыстытӕ. Уыимӕ сног кодтой коммуналон хызӕгтӕ. Цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн цӕрджытӕн уарзондӕр бынӕттӕй иуы, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Ахӕм ныртӕккӕ у доны станцӕ. Фӕлладуадзӕн бынат байгом кӕнынмӕ цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Рацарӕзт райдыдтой 2000 дыккӕгӕм азы. Ныридӕгӕн сӕйраг куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Подрядон куыстуат «Интенсивник» цӕттӕ кӕны сывӕллӕтты пляж, йӕ дӕргъ уыдзӕн 100 метры. Змис дзы уыдзӕн, хурмӕ чи нӕ тӕвд кӕндзӕн, ахӕм. Мы планировали сделать что? Купальный сезон в 2023 году оставить его в том виде, в котором он есть, но у нас не получилось. В связи с тем, что мы начали благоустраивать территории и скрытые работы у нас появились. Большой объем работ, это вот на первый взгляд кажется, что объем работ маленький, но колоссальный объем работ провели. Куыстыты бӕрц чысыл нӕ уыд, 70 азмӕ иу хатт дӕр рацарӕзт никуы баййӕфта. Проектыл хъуыд лӕмбынӕг бакусын, цӕмӕй ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтта. Былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ, дондзӕуӕн ӕмӕ канализацион системӕты арӕзтад, рухсгӕнӕнтӕм се ппӕт дӕр ивд ӕрцыдысты. Уымӕй уӕлдай ма сарӕзтой дыууӕ цады бынтӕ, иу сӕ уыдзӕн ӕрмӕст аттракционтӕ ӕмӕ кӕсаг ахсынӕн. Приняли такое решение, вот как на проспекте есть у нас городское радио, да, то же самое будет здесь. То есть информировать мы будем наше население о тех изменениях, которые, о, тех, о том новостном блоке, который имеет место в городе. Наши горожане будут с 8 часов получать эту информацию на водной станции. Помимо этого будет играть легкая музыка такая. непринужденно. Я думаю, это будет очень хорошо. Кӕрдӕг, бӕлӕстӕ, дидинджытӕ ныридӕгӕн цъӕхфӕлыстимӕ фӕзуӕттӕ дӕр сты цӕттӕ, баивтой станцӕйы логистикӕ дӕр. Сног кодтой асфальт ӕмӕ брусчаткӕ, спортивон фӕзты сӕвӕрдтой тренажертӕ. Милдзыхты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр уыдзӕн пайда кӕнӕн лӕвар. Доны станцӕмӕ бацӕуӕн дӕр уыдзӕн лӕвар. Входная зона. Осталось нам установить надпись, покрасить сами опоры. Вы видите исполнение в дереве, оно довольно-таки такое приятное. Поначалу наши горожане приходили и удивлялись и говорили о том, что это космический корабль. Но этот космический корабль мы привели в надлежащее нормативное состояние согласно эскизного решения и проекта, который мы имеем. То есть будет глазу приятно. Я в этом просто уверен, убежден. Фидӕны станцӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц егъау ивддзинӕдтӕ. Инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ йӕ фарсмӕ фӕзындзӕн ӕрвылазон аквапарк. Базилдзысты заууат уавӕры чи ис, уыцы зындгонд амфитеатрмӕ. Фӕнд ма кӕнынц фысымуӕтты ног комплекс саразын, фӕлӕ ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ аразгӕ сты цӕрджытӕн сӕхицӕй, фӕнысан кодта Милдзыхты Вячеслав. Фарста ӕхсӕнадмӕ рахӕсдзысты ног къуыри. У нас есть совет архитекторов города Владикавказа, и мы долго дискутировали на эту тему. Не дали нам возможность поставить гостиничный комплекс на первой линии, я с ними согласен. То есть пятно застройки мы отодвинули эти корпуса ближе к водной станции. Впереди мы планируем, да, вот здесь видите парк. Найӕн сезон райдайдзӕн сӕрды фыццаг бон сабаты Доны станцӕ суазӕг кӕндзӕн фыццаг уазджыты. Цы куыстытӕ ма дзы баззад, уыдон дарддӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Подрядон куыстуатимӕ бадзырд адӕргъвӕтин кодтой фыццӕгӕм июлы онг, фӕлӕ 15 июны онг ӕппӕт фиппаинӕгтӕ дӕр хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Донӕй йедзаг ныккӕндтӕ, уырытӕ, кӕлмытӕ ӕмӕ хъуына къултӕ. Ахӕм уавӕртӕй хъаст кӕнынц Магкаты Зурабы номыл 83-ӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары ӕртыккӕгӕм корпусы цӕрджытӕ. Бӕстыхайыл цӕуы ӕрмӕст авд азы, фӕлӕ уыцы мгъуыдмӕ сӕвзӕрд къорд проблемӕтӕ. Уыимӕ бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц. Цӕрджытимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Магкаты Зурабы номыл уынджы 83-ӕм хӕдзары ӕртыккӕгӕм корпусы ныккӕнды ӕмбырд кӕны дон. Ахӕм уавӕрты ныридӕгӕн фӕзынд ног цӕрджытӕ. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ фатертӕм канализацийы уылты тӕхынц бындзытӕ ӕмӕ къогъотӕ. Хъуынайы тӕф та цӕуы суанг кӕртмӕ дӕр, фӕзынди дзы уырытӕ ӕмӕ кӕлмытӕ дӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзарыл цӕуы ӕрмӕст авд азы. Уыцы ӕмгъуыдмӕ ам чысыл къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ сӕвзӕрд. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рӕдыдтытӕ ӕрцыд арӕзтады къӕпхӕныл. Пандус, он не предназначен для ребенка. У меня ребенок с ограниченными возможностями, то есть мне всегда приходится с препятствием спускаться, коляску спускать, поднимать. Посмотрите на эти ступени. Зимой это все заледенево, лед. То есть опасность, то, что я поврежу себя и своего ребенка, потому что у меня ребенок не ходит. Ам ис бирӕ сывӕллӕттӕ, фӕлӕ сӕ рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм бынат сын нӕй. Ацы фӕз ис заууат уавӕр, ис дзы ӕрмӕст иу хъеллаугӕнӕн, фӕлӕ ууыл дӕр хъеллау кӕнын у тӕссаг. Хӕдзарӕн разамынддӕттӕг компани «Стимул Плюс»-мӕ ныффыстой ӕххуысы фӕдыл курдиат. Уыдон сын сӕ кӕрты сарӕзтой сывӕллӕттӕн змисӕй хъазӕн бынат, фӕлӕ уыйадыл цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ аивгӕнӕн куыстытӕ фесты. Супруг нашей соседки ремонтировал. Потом наша соседка пыталась ее вывести, потому что, ну, она травмоопасна. И за что сказал Стимул, что не нужно ее трогать, мы ее отремонтируем, что-нибудь с ней решим. Вот, как видите, она уже год опять же стоит. А соседка пыталась вызвать металлолом, чтобы ее просто хотя бы ее вывезли. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ разамынддӕттӕг куыстуат райхалинаг фарстатӕм йе ргом не здахы, проблемӕ канд ныккӕнды нӕй. Зӕрдӕхсаинаг уавӕры ис ӕхсӕзӕм уӕладзыг ӕмӕ цары хсӕн цы гӕрӕн ис, уый дӕр. Къӕвдайы рӕстӕг хӕдзармӕ фӕкӕлы дон, ӕртӕдзы суанг асинтӕм дӕр. Цӕрджытӕ ӕххуысы фӕдыл кӕдӕм ацӕуой, уый нал зонынц. Электрон тыхы сидтӕ вӕййынц гом. Адӕм сӕ хъаст бахастой Дзӕуджыхъӕу Ирыстойнаг префектурӕмӕ. Сӕ курдиаты фӕстӕ сын сӕвӕрдтой мӕнӕ ацы ӕртӕ бандоны. Ацы хӕдзары кӕдӕй цӕрӕм, уӕдӕй цӕрджытӕ писмо ныффыстам, это къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ цӕмӕй арвыстам домоуправлениемӕ, цӕмӕй нӕм ӕркӕсой ӕмӕ нын исты скӕной. Нӕ пъадвалтӕ донӕй тӕккӕ дзаг сты, кӕлмытӕ дӕр ма дзы ис, фӕлӕ ницы. Куыд фӕзӕгъынц, ӕппындӕр ницы нын скодтой. Ӕрмӕстдӕр куы рбацӕуынц, уӕд фӕзӕгъынц, мах сӕ скодтам, афтӕмӕй та нӕхӕдӕг ӕхца ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг скӕнӕм. Уыдонӕй нӕм ницы цӕстӕнгас и домоуправление. Хӕдзарӕн разамынддӕттӕг компани «Стимул Плюс»-ы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы уынджы ӕцӕгдӕр фаг нӕ аразынц. Архайд цӕуы ӕрмӕст ӕвӕстиаты лыгкӕнинаг фарстатӕ иуварс кӕныныл. Сыгъдӕг кӕнынц канализацитӕ, ивынц рухсгӕнӕнтӕ, дзыхъхъыты ныккалынц хуыр. Хъуыддаг афтӕ у ӕмӕ техникон лӕггӕдтӕн фидынц ӕрмӕст цӕрджыты 4%. Магкаты Зурабы номыл уынджы стай ӕртыккӕгӕм хӕдзары ӕртыккӕгӕм корпусы хӕс ныридӕгӕн у 4 милуан соммӕ ввахс. Хайады специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныккӕндтӕ рацаразӕн ногӕй ис, фӕлӕ уыцы куыстытӕ домынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыимӕ чысыл нӕ. Уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй лӕггӕдтӕн фидой цӕрджыты 70%. Уый хыгъд адӕм не мбӕхсынц, лӕггӕдтӕн кӕй нӕ фидынц, уый. Цӕмӕн хъуамӕ фидӕм, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ ницы кусынц. Крышу мы купили материал, но загвоздка в мастере. Мастер приходил, смотрел, сказал, какой объем нужен материала, закупили, и вот лежит. Теперь ждем. Буквально обещают, обещают, ждем мастера. Будут деньги, не будут, крышу, конечно, надо делать. Цӕрджытӕ ма куыд радзырдтой, афтӕмӕй разамынддӕттӕг компани не фснайынц подъездтӕ ӕмӕ кӕртытӕ, нӕ кӕрдынц кӕрдӕг. Иу ныхасӕй фӕзуатмӕ ӕппындӕр нӕ зилынц. Стимул Плюс уый хыгъд зӕгъынц, ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕй цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ къуыри иу хатт. Ӕрвылбон сыгъдӕг кӕнынц брондӕттӕ. Дзырдӕн брондӕттӕ самал кодтой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Сӕхӕдӕг балхӕдтой рухсдӕттӕнтӕ дӕр. Цӕрджытӕ архайынц сӕ кӕрт ӕмӕ хӕдзармӕ зилыныл, фӕлӕ ӕнӕ разамынддӕттӕг куыстуаты ӕххуысӕй уыцы хъуыддаг ӕнцон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ фӕнд кӕнынц ӕндӕр компанимӕ рахизын. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуыздӕр ирвӕзынгӕнӕджы равзарын Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуынц ерыстӕ зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн спортӕй. Архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ерыстӕ спортивон мадзалы архайынц ӕппӕт хайӕдты кусджытӕ дӕр. Алчидӕр сӕ йӕхи цӕттӕ кодта активонӕй зынгхуыссынгӕнӕн ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн хайады сын уыд сӕрмагонд тренировкӕтӕ. Алы архайӕджы дӕр равдисын хъӕуы канд дӕсныдзинад, цӕрдӕгдзинад нӕ, фӕлӕ ма хи стратеги дӕр. Ерыстӕ арӕзт ӕрцӕуынц алы аз дӕр уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Целью этих соревнований является популяризация пожарно-спасательного спорта и профессии пожарного. Помогает нашим сотрудникам выработать физическую выносливость, ловкость и психологическую устойчивость при работе на высоте. Ӕппӕты тыхджындӕрты сбӕрӕг кӕнын республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты командӕтӕ ерыс кӕнынц фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады домӕнтӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы фыццаг суӕвынмӕ. Ӕдӕппӕтӕй цыппар къорды Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕмӕ финансон университетты, хӕххон-металлургон ӕмӕ хъӕууон-хӕдзарадон институтты командӕтӕ. Фӕсивӕд сӕхи бацӕттӕ кодтой бындуронӕй згъорын, хи хӕрдмӕ ивазын, хи зӕххӕй исын ӕмӕ ӕндӕр хӕслӕвӕрдтӕ. Хуыздӕртӕ Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Архайджыты нымӕц ацы аз фӕфылдӕр 2 000 адӕймагӕй, сӕ тыхтӕ бавзардзысты скъоладзаутӕ дӕр. Ерысты сызгъӕрин нысан рамбулын у сӕ бӕллиц хуыздӕртӕн ма фиддзысты уӕлдӕргонд стипенди дӕр. Особенно 11 классы, они получают дополнительные баллы к ЕГЭ, если они сдают на золотой знак отличия. В некоторых вузах даже за серебро и бронзу тоже дают, но в основном, конечно, за золото. Мы уже участвуем 3 года подряд, и каждый год мы занимаем первое место. И хотим достойно представить свою республику на межроссийских соревнованиях. Нӕ рӕстӕджы хъайтартӕ сӕ цард сабырдзинады сӕраппонд чи снывонд кодта, уыдоны хъӕбатырдзинадӕн абон Дзӕуджыхъӕуы байгом равдыст. Экспозицийы ис Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фӕндзай нывы ӕмӕ графикон портреттӕ. Нывты автортӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ, профилон ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Проектыл куыстой афӕдзӕй фылдӕр, ахӕм хуызы сӕ фӕндыд равдисын, нӕ ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад рох кӕй нӕу. Равдыст фенӕн уыдзӕн 15 июлы онг, уый фӕстӕ куыстытӕ ратдзысты ӕфсӕддонты бинонтӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕн. Мы видим портреты молодых людей, которые выбрали путь воина, путь защитника своей Родины, и сегодня они ушли в вечность. Большая благодарность их родителям за то, что воспитали нашей республике, нашей стране таких мужественных, отважных молодых людей. Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспекты байгом кодтой равдыст «Без срока давности», зӕгъгӕ. Ис дзы абон не хсӕн чи нал ис, уыдоны хуызистытӕ ӕмӕ нӕмттӕ, ӕнусмӕ адӕмы зӕрдӕты чи цӕрдзӕн, уыдон. Стендтыл рагон историон документтӕ, алыхуызон иртӕстыты хатдзӕгтӕ сног кӕнын кӕй бантыст, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Се хсӕн ма нацистты фыдракӕндты ӕвдисӕнтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг. Иумӕйагӕй сӕ ӕмбырд кодтой ӕхсӕнадон иугондтӕ ӕмӕ республикӕйы наукон архайджытӕ. Ацы экспонаттӕм кӕсгӕйӕ, цӕстытыл ауайынц уӕды рӕстӕджы ӕбуалгъ цаутӕ. Архивтимӕ бӕстонӕй кӕй бакуыстой, уый зыны, историон цаутӕ ист сты республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Равдыст сарӕзтой федералон проекты фӕлгӕты, сбастой йӕ Стыр Уӕлахизы ӕстайӕм азы бонимӕ. Проект реализуется по поручению президента Российской Федерации, и он направлен на сохранение исторической памяти о зверствах нацистов на территории нашей страны. В данном случае на территории нашей республики. Как когда-то сказал поэт Твардовский, а нужно ли нам воспоминания об Освенциме? Это из этой же истории нужно, по крайней мере, чтобы Освенцим заставлял нас думать о том, что было, и помнить о том, что было. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты Сӕргълӕууӕджы кубок рамбулыныл республикон ерыстӕ футбол, баскетбол ӕмӕ волейболӕй. Кӕронбӕттӕны хъазтӕн аргъ скодта Дзанайты Барис дӕр. Футболӕй турниры уӕлахиздзаутӕ систы Беслӕны цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Чызджыты хсӕн кубок райстой Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Баскетболӕй лӕппуты хсӕн хуыздӕртӕ разындысты Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ чызджыты хсӕн Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъола. Мӕздӕгӕй скъоладзаутӕ фӕуӕлахиз сты волейболӕй. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис фӕсивӕдӕн раарфӕ кодта регионы сӕргълӕууӕджы номӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Сергей Меняйло расидт ӕрвылазон хъӕзтытӕ аразыны хъӕппӕрис. Ӕдӕппӕтӕй ерыстӕ алы къӕпхӕнты бацархайдтой Цӕгат Ирыстонӕй 11 000 скъоладзауы. Это самая большая награда нашей республики, поэтому очень приятно, что такое рвение у наших детей есть. Наша республика богата своими олимпийскими чемпионами, людьми, которые известны за пределами нашей большой страны. И, конечно же, я хочу пожелать нашим детям, чтобы они были тем поколением, тем будущим, которое сложилось у нас в субъекте. Мы с вами знаем, что нам есть чем гордиться, есть кем гордиться. И вот это все, наверное, дает свой результат. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.